Аԥсуа жәлар рҭоурых ахы ныҵнах инаркны, ишьақәдырӷәӷәалар акәын адунеи акәакь ԥшӡақәа руак аԥшәымара ишаԥсоу. Ари адгьыл иақәнагоу алеишәа ақьабз аныҟәгара шрылшо, уи шьақәдырӷәӷәон чеиџьыкала, гәаартыла, ламысла, ианаҭаххагьы бџьар шьҭыхрала. Хымԥада, аибашьра рыцҳара дууп. Аха аԥсадгьыл зыхьчо даныҟоу, уи иаанаго аԥсҭазаара ҿахҵәом ауп. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Рудик Коӷониа еснагь хьаас имаз акызаҵәык акәын, иԥсадгьыл гәакьа ахьыԥшымра, уи ԥхьаҟатәи алахьынҵа аԥеиԥш. Рудик Коӷониа дрылахәын 1989 шықәсазтәи ашьаарҵәыратә хҭысқәа. Иабџьар аанкылан дрылагылан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аиҩшара иаҿагылаз ахыхьчаратә гәыԥқәа. Дыруаӡәкын усҟан Ленин иашҭа аҿаԥхьа игылаз аиҳабыра рхан зыхьчоз. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалага Рудик Коӷониа Мрагыларатәи афронт ахьеилашуаз, иара иахьихәҭаз аҭыԥ аҿы дгылан, иҩызцәа, иқыҭауаа рааигәара. Усҟан иара 55 шықәса ихыҵуан. Гәалаҟара зеиԥшрои? Ҳара макьа ибзиан ҳцоит. Нас, ҳанбацо наҟ? Наарлаҟьан, ами мышхымшыла. Шәызҿу аус агәра жәго? 100 процентов агәра ганы ҳаҟоуп. Ҳаинеихьеит. Иҟаҳҵоит зегьы-зегь. Арҭ ахысрақәа шәрышьцылахьеит? Ҳрышьцылахьеит, абжьгьы усгьы ҳамаӡам засгьы. Иреиҳабқәаз зегьы аан, убырҭ зегьы ҳаԥхьа игыланы, шәыԥсадгьыл шәа шәоуп хадас иоуа ҳәа ҳаҳәаны ҳгәы шьҭызхуаз уаан. Убырҭ убыс ҟарымҵазҭгьы, ирацәаҩнгьы, ҳара иҳақәлақәаз ирацәаҩнгьы иргәамԥхаргьы ауан абџьар ашьҭыхра. Ҳара ҳраион убыс иҟан, убысҟан абри амҳаџьырра ҟалазшәа, алақәа ууа, алашара аамызт, иахьӡу аҳаблақәа ҭацәын, ақыҭақәа ҭацәны, абас имеитәханы иҟан зынӡа ҳраион, ҳқыҭа. Аиаша шәасҳәоит, уахынла уандәылҵлак угәы каҳауан, уахьцо ыҟам, уахьаауа ыҟам, арахь уахынла удырцәом, ихысуан, ҽынла удырцәом, аха абарҭ рҩызцәа ҳанааиқәшәалак, ҳгәы аашьҭырхуан минуҭк, шәымҩакы шәацәымшәан, урҭ раамҭа ааигәахеит, урҭ рус ӡбоуп. Ҳажәлар рыҟны ирҳәалоит, еиҳаб дызмам анцәагьы димам ҳәа. Аиҳабы ихымҩаԥгашьа, иԥсҭазааратә ԥышәа акырӡа аҵанакуеит еиҵагылоу абиԥарақәа рзы. Аԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагыла, уи зыхьчоз ҟалеит. Избанзар, аԥсуаа ахаҵара абиԥарала иныҟәыргон. Рудик Коӷониа аибашьра адәахьы данца, иара иԥа заҵәгьы иаб иҿырԥштәы шьҭыхны ампыҵахалаҩцәа дырҿагылеит. Иҳәеит, ара зегьы ами иҟаз, зегьы ситуациа шыҟаз. Иҳәеит, игәзаҭом, егьа игәзаҭом. Иаҳҭаху ахақәиҭра амшын ҳаԥсынтәыла аиааира агарц ауп. Дусзалагьы ауаҩы ихы деигӡом, игәы деигӡом. Зегьы-зегьы амшын убриоуп иами иззықәԥо. Убыс иасҳәеит зны, уара абри, уареи сареи ҳахьлак уажәшьҭа ҳақәрахьгьы ҳаҟоуп, абри дхәыҷуп, аами, дҳамгап, дзаҵәуп, дышәикны анцәа дуиҭааит, аха сҳәеит, абас сҳәан. Уара ари дымцар, ани дымцар, иҳәеит, ара, иҳәеит, изаҵәқәоу заҟаҩы ада, иҳәеит, мамоу, иҳәеит, деибашьааит, иҳәеит. Илахь ианызар, дсыназар деиқәхап, иҳәеит, иамур, иҳәеит, иԥсынра ихы ақәиҵар, иҟасҵари ҳәа абас дцәажәеит. Дхаҵа ӷәӷәан. Зыуаҩреи зыламыси ҳаракыз, агәымшәара злаз, еснагь аиаша иашьҭаз, аҩыза, ауаҭахы згәы рзыбылуаз, ԥсыуарала еибаркыз, абас рхаҿы даанхеит аибашьра аветеран ибзиаӡаны дыздыруаз, ицеибашьуаз иҩызцәа. Аибашьра аныҟала, аҿар гылеит, ҳәарада, аха зықәрахь иҟазгьы урҭ ирывамгылар ргәы иауамызт. Иҟоуп, иҟамкәан зегьы иреицәаз, Мрагыларатәи афронт ахь ицоз, адесант аназхыҵыз аамҭа азыҳәан, Тамшь амҩаду ахы ианақәиҭуаз, зегь ҳаԥхьа дгылан. Уи хаҭала зегь ахьеибашьуаз иабџьар кны, иаҳҳәап, абри Ерик Кәасиа, иԥсҭа бзиахааит, Аԥсны афырхаҵа. Абас иҟаз аҷкәынцәа дрывагылан, џьаргьы дхьаҵӡомызт, илшоз зегь ҟаиҵон, агәымшәарагьы илан, дагьфырхаҵан, дагьеибашьҩы дуун. Ҳара Дельфин агруппа акәын, ҳара ҳазегьы Дельфин агруппа хԥа-ԥшьба нишан, Дельфин один ҳәа иҟан, уахьнаало, Дельфин два ҳәа иаан, егьи ҳҿацәа дыргьы аулицаҿы, Дельфин три ҳәа иаан арҭ ахьтәаз, абри ануаа рхы аганахь адәы ачаҭра ҳәа иоуп, убра ануаа рхынтә илбаан ақырҭцәа 82-аак Кәтол иалалеит. Убысҟан иаҳаулакгьы алаҳҵеит, убри аганахь ишәарҭан даара, абарҭ ахацәа убра 40-ҩык рҟынӡа убрахь итәан, зықәрахь инеихьоу, аха иаҳдыруан ҳара урҭ ушьыргьы ишкармыжьуаз рҭыԥ, урҭ рҭыԥ убыс иоуан. Иаргьы убарҵәҟьа, агәҭаҵәҟьа дгылан, аҽны инаркны, иахьа уажәраанӡагьы иԥсадгьыл азыҳәан. Аамҭа ԥхьаҟа ицоит, инаскьоит аибашьратә хҭысқәа, аха агәалашәара аанхоит. Ампыҵахалаҩцәа ирҿагылаз ирдыруан зҭаацәа рахь изыхнымҳәуа шыҟалоз, аха ахара ихәыцуан хьаҵра ззымдыруаз ҳаибашьцәа. Уи ала раҳаҭыр ҳбоит аиааира иазықәԥоз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Рудик Коӷониа акыр шықәса аус иухьан Аҟәатәи автонаплакқәа рҿы. Дынхон, дынҵуан, иуаажәлар дрылагылан. Иԥшәмаԥҳәыс Мариа Занҭариеи иареи рыжәҩахыр еибыҭаны рыхшара рааӡеит. Иарӷьажәҩеи иареи 60 шықәса аԥсҭазаара еицынаскьаргеит. Имаҭацәа иҵегь данреигәырӷьашаз, рыбзиара нагӡаны ианибашаз аамҭазы ари адунеи аанижьит. Иацҵара акәын сара, да, Тамшьҟа снанагеит. Тамшь абри дызбеит уа. Тамшь акәын иахьааз усҟан. Даасԥырымҵит. Дарбан иуцрымҵыз, уара уакәу, лара лакәу, иҳәеит. Иҳәалар иҭоу. Аҟазшьа уаҩы имамзар, уи ԥсҭазаараӡам. Аҩнаҭаҿы. Уара утәқәа, са стәқәа, уара утәқәа, са стәқәа ҳәа ианалага, уи аҩнаҭа иалгеит. Ла лтәқәагьы уара утәызароуп. Уара утәқәагьы ла илтәызароуп. Убри ауп абџьар, нас ианабзиахо аԥсҭазаара. Нас еибабарагьы аныҟало усҟан ауп. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.